En el marco de las celebraciones por fiestas patrias, la Municipalidad Provincial de Trujillo, mediante el Servicio de Gestión Ambiental SEGAT, sembró casi 100.000 plantas para realzar la belleza que caracteriza a la Plaza de Armas y convertirla en un lugar más vistoso y atractivo para toda la comunidad. El motivo, como les dije hace un momento, ya había cumplido su periodo vegetativo de la anterior planta. Entonces, nuevamente se ha elegido el color rojo y blanco por estar en el mes patrio. La Plaza de Armas sí se está viendo el tema de un estudio con un fitopatólogo para el tema de los poncianos. Hay dos poncianos que están enfermos y ver la posibilidad de poder hacer un cambio de esas plantas nuevamente por otros poncianos nuevos y hacer un tratamiento ya a los que están acá. Desde muy temprano el personal de la Sugerencia de Áreas Verdes iniciaron los trabajos de plantaciones de estas flores ornamentales, siendo 9.200 salvias rojas y 1.700 geranios, lo que adornan y embellecen la Plaza de Armas de nuestra ciudad. En esta oportunidad nosotros estamos haciendo la labor de la siembra de las flores de la Plaza de Armas por motivos ya de que se cumplió su periodo vegetativo de la anterior planta. Se ha tenido un mes de descanso, se ha hecho un tratamiento de desinfección de suelo y ahora estamos ya haciendo el trabajo de la siembra. En total hemos traído, se ha adquirido 2.000 plantas de geranio blanco y se ha adquirido 10.000 plantas de salvia roja, lo cual va a ser sembrado. Alrededor de 9.200 plantas de salvia van a ser sembradas hoy día y 1.722 geranios. El resto va a quedar en vivero para un recalce posterior. Por su parte, el supervisor del Centro Histórico, Paul del Carpio, precisó que esta semana se realizará cortes de gras en los parques de las urbanizaciones Santinés, Los Cedros y San Fernando. Bueno, se está haciendo campañas en la Juan Pablo II, que es el de promoción Juan Pablo II, que es el día de mañana. También se ha trabajado la semana pasada en la Pablo Casal y así estamos trabajando en todos los parques a nivel de Trujillo.